Tapi aja tosi na yattungka-tungka kedo sala. Bare nacaritaki tauwe makkada magi mutuli kedo sala, wattungka mappita-pitangi bare nacaritaka tauwe. Ya, iya ko tu nacaritana tauwe lolongenna pahala. Iyana yaseng tau tania pahala nalolongeng, napabbeleng-beleng alena. Nah, itu, Pak. Perbaiki silaturahmi, Pak. Hari ini kadang-kadang satu masjid tidak satu hati, Pak. Sideppe massempajang, seddi matanre sulara'na, seddi mariawa sulara'na, desi nasewa ada. Betul tidak? Gara-gara seddi malampe janggo'na, seddi degaga janggo'na, naseng kamu bukan sunnah, saya sunnah. Siddi melo majjama ko pura massempajang, seddi de namelo majjama, akhirnya saling menyalahkan. Kadang-kadang, Pak, seddi Puang isompa, seddi Nabi akkacuereng, pada-pada akoratta, pada-pada akkacueretta, pada-pada teppe'ta, pada-pada sempajatta, lima wettu maneng sempajatta, naekia kadang-kadang pada-pada moi puatta, naekia dena pada-pada atitta. Bettuanna ada, idi sicella-cella, pada-padaki massempajang, Pak. Bahkan saya keliling ceramah Sulawesi Selatan, Pak. Rata-rata saya dapatkan, tapi di Kabupaten Sidrap saya kira tidak ada. Apalagi Masjid Raya Rappeng, degaga makkoro. Apa itu? Rata-rata pengurus masigi de nasewa ada. Kehidupan dunia adalah kehidupan sementara. Kehidupan yang tidak lama. Jaminan dalam Al-Quran bahwa hakikat kehidupan dunia, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur." Bahwa kehidupan dunia itu adalah kesenangan-kesenangan yang menipu. Kenapa kehidupan dunia disebut kesenangan yang menipu? Jamaah dirahmati Allah. Karena hakikat kehidupan dunia bisa kita lihat. Wedding itangnga atuo-tuongeng lino, Pak. Kadang-kadang idi, Pak, galungnge, ele ijokkaki galungnge, arawengngi lesuki, ele jokkaki arawengngi lesuki, ele jokkaki arawengngi lesuki. Selesai panen, dijual, dapat keuntungan, jadi makanan, habis. Begitu terus berlaku setiap bulan, setiap tahun, idi paddare'e, idi paggalungnge, ya. Begitu terus, sampai kapan berhentinya? Hatta zurtumul makabir, sampai kita masuk di dalam kubur, Pak. Pegawai juga begitu. Ele ijokka kantoro'e, arawengngi lesu, ele jokka kantoro'e, arawengngi lesu. Kapan berhenti? Umur 50 tahun pensiun, setelah pensiun banyak penyakit, tidak lama kemudian masuk ke dalam kubur. Itu kehidupan dunia, Pak. Apapun profesi kita, agi-agi jama-jamatta, tentu kita semua pasti bermuara pada satu tujuan, yaitu menuju ke alam kubur, jamaah dirahmati Allah. Maka itulah sebabnya di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingatkan kepada kita, "Fa aina tazhabun?" E sininna rupa tauwe, pada pega ko melo jokka? Tentu ri lalenna atitta mappahang maneng makkada pada pegaki melo jokka. Idi paggalungnge meloki lao galutta, idi paddare'e meloki lao dare'ta, idi pakkantoro'e meloki lao kantoro'ta. Betul tidak? Iye, idi aga sennae pattokoe meloki lao tokota, idi pabbalu'e ko pasae meloki lao ko balu'-balu'ta. Akan tetapi, hakikinna rupa tauwe, tegi-tegi melo jokka, degaga nangujui, kecuali manguju manengngi lao ri lalenna caluri'na kuburu'e. Bapak Ibu dirahmati Allah, sara'na amatengnge di dalam Al-Quran satu saja, siddi bawa sara'na amatengnge okko lalenna Akorangnge. Apa itu? Bernyawa. Narekko mannyawa mokki, pasti mateki. Bu, ibu-ibu di belakang, mannyawa maneng mokki? Hah? Ah, meloki mate. Bapak-bapak yang hadir, Selama mannyawa mokki, pasti mateki. Syarat dalam Al-Quran, kematian itu cuma satu, Pak. Apa itu? Narekko mannyawaki. Kullu nafsin dzaiqatul maut, sininna mannyawae pasti mate. Jadi syaratna amatengnge mannyawa, Pak. Tennia syaratna amatengnge corona. Makkeda nakennapa tauwe corona namate, belum tentu. Mega tau nakenna corona de namate. Mega tau de nakennai lasa namate. Pa engka biasa bali bolaku, tallai sehatna, Pak, silolona lesu pole maddomeng, tappa engka cicca luppe yolona tasseleng toi mate toi. Mage namate, wettunna buang ciccae buang to balo-baloe nageppa ulunna. Ya. Jadi kematian itu, Pak, bukan syaratnya adalah harus penyakit, harus corona. Bahkan mega tau, Pak, tennia corona mpunoi, gara-gara masker mi namate. Mage na timbang masker matteru, na de nengka nasika gigi. Gangkanna makebbong ladde timunna, naracung alena mate nataro kebbong timunna, Pak. Makebbong ladde sumpanna. Jadi syarat kematian itu adalah bernyawa yang hakikatnya apapun penyebabnya, entah malasa toi, entah mega toi inrenna, entah stres toi, entah naleppo toi oto, apapun penyebabnya, hakikatnya bernyawa pasti akan merasakan yang namanya kematian. Agar kehidupan kita ini, Pak, menjadi kehidupan yang tidak sia-sia. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan resep di dalam Al-Quran. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Pura napancajiwi Puang Allah Ta'ala amatengnge nennia atuongnge. Atuongnge nennia amatengnge, de'gaga tujuanna kecuali liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Melo naitai Puang Allah Ta'ala siapa di antara kita yang senantiasa berlomba-lomba berbuat baik. Mappedecekki, Pak. Makkegunaki. Makanya yakko engka tau tuo ri lebo'na lino na de'gaga guna-gunana, maka orang ini, Pak, adalah manusia yang paling rugi. Menjadi manusia berguna kepada sesama, padecengi hubungatta sibawa padatta rupa tau. Menjadi manusia berguna bagi lingkungan. Coba gare mite Nabitta. Makkeda Nabitta, cukuplah orang dianggap beriman narekko engka duri ko lalengnge, nalegga iyaro durie, gangkanna orang bisa lewat, maka itu sudah menjadi tanda orang beriman, Pak. Apa maknanya? Menebar manfaat, makkeguna senna, Pak. Ya. Engka to tu tau. Iyami namanyameng pappeneddinna ko masussai tauwe. Nasapparammi laleng tauwe natuju sussa. Ya. Tapi yakko koe jamaah tasbih, insya Allah de namanyameng pappeneddinna narekko de namanyameng padanna rupa tau. Betul tidak? Ya. Iya, Pak. Aga tujuatta hadere maneng ri lalenna masigie? Isalengngi jama-jamatta, isalengngi balu-balutta, isalengngi profesi yang kita lakukan. Tujuannya kita datang berkumpul di dalam masjid, degaga akkatta laing kecuali liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, Pak. Meloki berlomba-lomba, pekki carana na mega amala madeceng untuk menghadapi kehidupan yang nyata, yaitu kembali ke alam kubur untuk mempertanggungjawabkan segala perbuatan-perbuatan kita dalam kehidupan dunia ini. Bapak Ibu dimuliakan Allah, karena kematian ini adalah kepastian. Apapun jabatan kita, sebanyak apapun harta kita, Pak, narekko 50 ni taung umurutta, dena naparellu malampe pikkiritta. Yekko 50 ni taung umuru, Pak, yekko wettunna malolo 20 tahun, 30 tahun, matinulu muttama okko diskotik e, ayakko 50 ni taung, tenniana diskotik natamai, palingang apotik mani nasappa, Pak. Artinya apa? Kehidupan ini sangat sebentar saja. Maka dari itu, maega tau berpikir setiap hari bagaimana dia mendapatkan kehidupan yang enak, pekki carana natuo manyameng, bagaimana dia mendapatkan kehidupan yang nyaman. Akan tetapi, dia tidak pernah berpikir bagaimana kita mati enak. Iya. Betul, Pak? Mega tau pekke carana nawedding hidup enak, tapi de nengka napikkiri bagaimana dia bisa mati enak. Iya. Maka dari itu, ri lalenna iya wenni mabbarakkae yang akan saya ambil sebagai pallise wettu, yaitu mendapatkan kartu VIP masuk dalam kubur. Ya. Jadi, iyatu, Pak, ko to melo tama calori'na kuburu'e, engka to tu kartu VIP-na. Pada ko to melo tama bangnge, yekko degaga kartu VIP ipunnai, biasanna iyatu ngantri panjang. Yekko nomor antrian 50, tama maneppi ro 49 nappaki tama idi. Kenapa? Tidak ada kartu VIP. Yekko to camat matu calori'na kuburu'e, Pak, ada kartu VIP kita punya, dena natanaiki malaika'e ko lalenna kuburu'e, Pak. Ya itu. Nasaba yekko mate tauwe, ri lalenna siddi riwaya, makkeda Nabitta, "Tidak akan melangkah kaki seseorang di alam kubur sebelum ia ditanya oleh malaikat." Apa pertanyaannya? Akan ditanya, "Man rabbuka?" Niga puammu? "Man nabiyyuka?" Niga nabimmu? "Man imamuka?" Niga imammu? Pole tegai waramparammu? Mupalau pegai waramparammu? Aga mugunangngi jabatammu? Itanai manekki matu ko calori'na kuburu'e, Pak. Akan tetapi, orang yang punya kartu VIP tidak ditanya lagi, Pak. Makkeda mani bawang malaika'e matu, Mungkar wa Nakir, "Num kanaumul arus." Atinrono pada tinrona botting parue. Nah, itu, Pak. Jadi ko meloki tama calori'na kuburu'e, matinro pada botting parue, dena natanaiki malaika'e, kuncinya itu makkeda Nabitta ada empat kunci, Pak. Nigi-nigi tau paddibola eppa perkara, dena naitanai matu ko malaika'e calori'na kuburu'e ro, Pak. Isuro madiwa matinro-tinro pada botting parue. Mudah-mudahan jamaah tasbih dimuliakan Allah, iya eppae engka maneng ipunnai. Nasaba iya ko de'i gaga iye, ai, berarti kita masih pelanggang, apa namanya, pelanggang biasa di alam kubur, Pak. Natanai manekki malaika'e. Naekia ko maddibola iya eppae, bebas dari pertanyaan malaikat di alam kubur. Yang pertama, makkeda Nabitta, narekko melokki tama calori'na kuburu'e, dena natanaiki matu malaika'e ri calori'na kuburu'e. Rahasia yang pertama, Pak, aktsiru bissalah. Pamegangngi massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, Bapak Ibu, iyatu to megai salawa'na, dena iparessa ko kuburu'e matu. Isuro mani bawang lewu-lewu, dena naitanai ko malaika'e. Iyanatu alebbirenna nasuroki Nabitta maega massalawa. Kenapa? Karena orang yang banyak bersalawat, Rasulullah menjamin akan menjadi syafaat. Yekko engkai matu malaika'e melo makkutana, Pak, tappa engkai Nabitta makkeda, "Aja mucalla iyatu lise'na kuburu'e, nasaba iyatu iya mancaji jaminang." Magai nancaji jaminang Nabitta? Nasaba megai massalawa lao ri iya, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kunci utama, Bapak Ibu dirahmati Allah, narekko meloki salama ri calori'na kuburu'e, dena natanaiki malaika'e, pamegai bawanni massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nih. Makanya roko tudang-tudang, Pak. Bahkan itu dalam satu riwayat, amalan yang paling mulia adalah bersalawat kepada Nabi. Begitulah keterangan dari Syekh Athaillah As-Sakandari. Makkeda magi ro salawa'e disebut amalan yang paling mulia, nasaba degaga amala nassuro Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala yolo jamai kecuali salawa. Nasuroki Puang Allah Ta'ala massempajang, degaga riwaya'na Puang Allah Ta'ala massempajang. Nasuroki Puang Allah Ta'ala mappuasa, degaga riwaya'na Puang Allah Ta'ala mappuasa. Betul tidak, Pak? Nasuroki Puang Allah Ta'ala menre haji, de nenre haji Puang Allah Ta'ala. Tapi salawa'e, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Majeppunna Puang Allah Ta'ala nennia sininna malaika'e, yusalluna 'alan nabi, massalawa'i ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu, e sininna to mateppe'e, sallu alaihi wa sallimu taslima. Assalawa'ko lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sitongeng-tongenna salawa. Artinya apa? Puang Allah Ta'ala yolo sibawa malaika'e massalawa, na inappa napparenta Puang Allah Ta'ala untuk massalawa tauwe lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa? Tidak ada amalan di dunia ini yang diperintahkan oleh Allah, Puang Allah Ta'ala yolo jamai, kecuali salawa. Iyanatu saba'na tau megai massalawa, ko mopi calori'na ko buru'e, dena naiparessa ko malaika'e, magai engka kartu VIP napunnai Nabitta mancaji jaminang, nasaba magai engka salawa'na maega lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu, Pak. Jadi, namotu maga egana amala'ta, yako degaga kartu VIP-ta, tette'ki masessa ko calori'na ko buru'e. Itu. Nah, jadi ko meloki manyameng matu calori'na ko buru'e, miliki kartunya. Kartu pertama itu, Pak, perbanyak bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat mega. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Malampe ladde'i, leggasi sayyidinana jaji mato. Ko engka to tau dene lo pake sayyidina, oke lah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Selesai. Malampe ladde'i pale'na, wedding mopa iponcoki. Allahumma salli wa sallim alaih. Malampe mopi, Allahumma salli ala Muhammadin. Malampe mopi, sallallahu ala Muhammadin. Malampe mopi, sallallahu alaih. Malampe mopi, salla, salla. Dena gaga ero. Paling pendek, sallallahu alaih. Itu sallallahu alaih. Namo iya mori tapakkoli-koli, Pak. Sallallahu alaih, sallallahu alaih, sallallahu alaih, sallallahu alaih, sallallahu alaih. Bahkan Imam An-Nawawi mengajarkan 1014 kali setiap hari. Syekh Athaillah As-Sakandari 199 kali dibaca salawat. Ada yang banyak, ada yang sedikit, ada yang jumlahnya banyak, ada yang jumlahnya sedikit, ada yang panjang, ada yang pendek. Intinya, dena perlu yappangewangi. Amalkan sesuai kemampuan, yang penting perbanyak salawat. Insya Allah, engkana kartutta matu muttama calori'na ko buru'e. Itu rahasianya, Bapak Ibu. Loki melong-elongi jaji, ada salawat badriyah, ada salawat nuriyah, ada salawat nariyah, macam-macam, Pak. Ya. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Semuanya, Pak, kompak. Salatullah, ala Taha. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salawat. Mattengngangngi mannasu idi ibu-ibu e, assalawaki. Mattengngangngi mebbu e pella, assalawaki. Ajana to mannoko-noko, tega si jokka lakkai ko engka si wengkalinga informasi janda si nagandeng. Gangkanna iyaro kopie nainungi lakkaitta, janda tuttumi nafikkiriki. Itu, Pak. Makanya banyak salawat, siapa yang banyak salawat, maka Allah angkat musibah, Allah muliakan hidupnya. Jadi, insya Allah, keluarga dimuliakan, dan Allah akan mengangkat derajat. Yang penting intinya banyakkan salawat. Masuk di alam kubur mendapatkan kartu VIP disebabkan karena iksiru bis shalah, dia telah memperbanyak bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itu yang pertama, Pak. Yang kedua, rahasia agar kita masuk di alam kubur tidak ditanya lagi oleh malaikat. Dena natanaiki malaikat e, niga puammu, niga nabimmu, niga imammu, niga aga senna, maga amalakmu, maga ibadahmu. Ya, dena itanengi pole tega waramparammu. Naekia dia hanya disuruh untuk tidur seperti tidurnya pengantin baru. Amalan yang kedua itu, Pak, iksiru bis sadaqah, perbanyak bersedekah. Pamegangi massidekah. Ini, Pak. Pamegai massidekah. Orang yang meninggal dunia, Pak, dikhususkan dalam Al-Quran, degaga nellau to matewe untuk kembali ke dunia kecuali melo illesu massidekah, Pak. Degaga laingnge. "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq." E Puang, bennengnge weddingngi itambai cedde umurukku, melokka lisu lao ri lino, degaga melo ujama, fa asaddaqa, kecuali melokka massidekah. Itu saja, Pak. Degaga lalenna Korangnge, "E Puang, palesuka ko lino, melona menre haji. E Puang, palesuka lino, lona lao umrah." Tapi yang ada satu-satunya, Pak, palesuka ko lino Puang, melokka rewe massidekka. Saking pentingnya sedekah, Pak, satu-satunya amalan yang diminta orang-orang yang berada di alam kubur. Makanya Bapak Ibu dirahmati Allah, pamegai massidekka. Ibu-ibu aja tamakeddi, aja tamasekke. Niga tatarongeng waramparatta? Na waramparangnge ko tennia idi salaingngi, idi nasalai waramparang. Betul tidak, Pak? Bapak-bapak, aja tamakeddi. Sebentar saja ini dunia, Pak. Tii waramparatta lo ahera. Nasaba mega to paccarama, napapusi jamaah e. Maccarama naseng, harta tidak dibawa mati, mobil tidak dibawa mati, rumah tidak dibawa mati. Akhirnya orang tidak ada gairah untuk bekerja. Degaga semangatna berusaha, Pak. Kenapa? Nasaba nalemmaingi semangatna jamaah e. Seharusnya ibalei. Bawa hartamu ke akhirat, sumbang masjid, sumbang panti asuhan. Jamaah sekalian, tii bolamu lo akhirat. Bagaimana caranya? Buat rumah tahfiz Al-Quran. Narekko dua ru bolata, sumbangkan, sedekahkan untuk jadi panti asuhan. Tiga rumata, satu sedekahkan untuk istri pertama, istri kedua. Itu, Pak. Tii otota lo ahera. Yekko dua otota, satu jadikan ambulans, satu arengngi ustaz e napake maccarama. Amang, selesai, Pak. Betul? Iya. Iyaro yaseng tii oto lo ahera. Ini jamaah dirahmati Allah. Niga makkeda de tii lo ahera? Engka to paccarama naseng, nigi-nigi tau mate lalenna masigi e, pasti tama suruga. Belum tentu, Pak. Pak, pura terjadi ko Juppandang, engka tau tama masigi e, nakarempe asena masigi e, nakontak listrik, mate lalenna masigi e. De natama suruga, magai? De natama massempajang, tamami masigi e melo mennau, mate lalenna masigi e, belum tentu masuk surga. Betul? Jadi tidak selamanya mati di masjid masuk surga, jemaah dirahmati Allah. Inti daripada keselamatan kita, aktsiru bis sadaqah, pamegai lalo massidekkae. Waramparatta passidekkangi. Aja tamakeddi. Jangankan di alam kubur, ku bawang lino, nigi-nigi to matinulu massidekka, manyameng atuo-tuongenna, paling minimal, yekko purai sidekkai tauwe naseng, we, kessinna je ampena Puang Aji, yekko to labe-labe tinaremmani doi, ite. Tapi yekko to makeddi makkeda, aga je tu naseng Puang Aji mega bamami waramparanna na de je gaga nengka massidekka de tu massumbang e, ite. Ko mopi lino manyamenni tauwe mitai. Belum lagi Nabi mengatakan, "As-sadaqatu tarfa'ul bala." Sedekah itu menolak bala. Jadi nigi-nigi to mega sidekkana itu, Pak, insyaallah natolla balae, natolla lasae, insyaallah Allah akan mengangkat derajat. Itu kemuliaan daripada sedekah. Amalan ketiga. Yekko de nameloki natanai malaika'e ri calori'na kuburu'e. Pokokna makkeda mani ba malaika'e, "Atinrono pada tinro-tinrona botting parue." Amalannya itu, Pak, makkeda Nabitta, "Iqra'u suratul Mulki fi kulli lailatin." Tabacai surah Al-Mulk tungke-tungke wenni. Aja tasekkai ro, Pak. Tungke-tungke wenni, aja tasekkai bacai ro surah Tabarak, surah Al-Mulk. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Ila akhiris surah. Nah, ini, Pak. Baca ini surah Tabarak fi kulli lailatin, tungke-tungke wenni. De nengka nasekkai. Mappammula nengkalingana iya caramae, Pak. Lettu mateta. De nengka nasekkai tungke-tungke wenni bacai surah Tabarak, Nabi menjamin tiga perkara baginya. Pertama, Allah jamin dimuliakan hidupnya. Mega tau, Pak, mega jana, tapi tuli malebbi yita, magai kemungkinan amalannya membaca surah Al-Mulk. Engka to tau, megani je pappedecenna, na de je gaga to makessing mitai, mega je yanu tu, ko ja ampena. Padahal mega pappedecenna, Pak. Kenapa? Diangkat kemuliaan dirinya. Dua, Allah jamin de namate iyatu tauwe dalam keadaan fakir. Insya Allah, narekko tuli tabaca iyatu surah Tabarak, de namate iyatu tauwe dalam keadaan fakir, dalam keadaan miskin. Selalu saja Allah berikan rezeki yang mengalir. Tiga, Allah menjamin siapa orang yang baca surah Tabarak setiap malam, maka dia akan diberikan fasilitas khusus, de naitanai matu ko malaika'e ri calori'na kuburu'e. Ini, Pak, satu amalan ini. Dan amalan ini juga dijelaskan di dalam kitab Tanwirul Qulub. Itu amalan khusus membaca surah Tabarak fi kulli lailah, tiap-tiap malam. Aja tasekkai ro, Pak, lettu mateta, insya Allah engkana kartutta matu muttama calori'na kuburu'e. Ah, itu jemaah dirahmati Allah. Yang keempat, rahasia untuk mendapatkan kartu VIP. Dena naparessaki matu malaika'e ri calori'na kuburu'e. Narekko tamani matu ro, makkeda mani malaika'e, "Eh, num kanaumul arus." Atinrono pada tinrona botting parue. Rahasia yang keempat, Pak, silul arham, sambung silaturahmi. Jangan putuskan silaturahmi. Ini rahasianya. Kenapa? Siare-are mega tau matinulu-matinuluna massempajang, matinulu-matinuluna mappuasa, Senin Kamis mappuasa sunna, naekia kadang-kadang de nasewa ada bali bolana. Engka ga koe makkoro, Pak? Hah? Engka ga? Ada to gaga? Ah, mana madodo, Pak? Ah, tege taunna, tege, tege. Bu, engka ga koe de nasewa ada? Ah, tege, tege. De najokka massafari. Ini, Pak. Silul arham. Perbaiki hubungan silaturahmi, Anda dapat fasilitas khusus dalam kubur, Pak. Maega kajajiang, alena mabbali bola gara-gara passiri bolana, nappa ngewang mappengadila, de nasewa ada. Gara-gara cemme'na, nappa ngewangi. Macam-macam, Pak. Mabbali tokoi, de je gaga tau newa sicoco. Iya nabbali toko, sisala toi bali tokona. Iya nabbali bola, sisala toi bali bolana. Iya najokka bolana tauwe, tuli de maneng engka gaga decenna. Kenapa? Disebabkan karena mereka tidak pandai berhubungan sosial. Artinya, putus silaturahmi, Pak. Iya tu manyameng tu, narekko deki gaga massenge decengngi tauwe, yekko engkaki marennu marioi tauwe. Ye, yekko engkaki natikere-kere tauwe, deki matu gaga tina carita monriki tauwe. Ai, ada yang perlu diperbaiki dalam hidup kita. Iya pale narekko deceng naipegau, nacerita monri mopi tauwe, nacerita ja mopi tauwe, makkedai Imam Ghazali, pammase iyatu. Magi napammase? Nasaba nigi-nigi tau icerita monri ri padanna rupa tau, narekko coco'i, berarti riasengngi gibah, pau-pau monri. Yekko salai, yasengngi fitnah. Gibah fitnah sama-sama dosa, akan tetapi keduanya mendapatkan pahala unlimited. Lolongengngi appalang transferan dari orang-orang yang menceritakan kejelekan kita. Makanya, makkeda Imam Ghazali, pammase iyatu ko nacarita jaki tauwe, nasaba magai natransferkangngi pahala. Tapi aja tosi na yattungka-tungka kedo sala. Bare nacaritaki tauwe, makkeda magi mutuli kedo sala, wattungka mappita-pitagi bare nacaritaka tauwe. Ya, iya ko tu nacaritana tauwe lolongenna pahala. Iyana yaseng tau tania pahala nalolongeng, napabbeleng-beleng alena. Itu, Pak. Perbaiki silaturahmi, Pak. Hari ini kadang-kadang satu masjid tidak satu hati, Pak. Sideppe massempajang, seddi matanre sulara'na, seddi mariawa sulara'na, desi nasewa ada. Betul tidak? Gara-gara seddi malampe janggo'na, seddi degaga janggo'na, naseng kamu bukan sunnah, saya sunnah. Seddi melo majjama ko pura massempajang, seddi dena melo majjama, akhirnya saling menyalahkan. Kadang-kadang, Pak, seddi Puang isompa, seddi Nabi akkacuereng, pada-pada akoratta, pada-pada akkacueretta, pada-pada teppe'ta, pada-pada sempajatta, lima wettu maneng sempajatta, naekia kadang-kadang pada-pada moi puatta, naekia dena pada-pada atitta. Bettuanna ada, idi sicella-cella, pada-padaki massempajang, Pak. Bahkan saya keliling ceramah Sulawesi Selatan, Pak. Rata-rata saya dapatkan, tapi di Kabupaten Sidrap saya kira tidak ada. Apalagi Masjid Raya Rappeng, degaga makkoro. Apa itu? Rata-rata pengurus masigi dena sewa ada. Tapi yakko masigi'na Rappeng, oh, degaga, semua beres. Betul? Beres, Pak, tidak ada. Ko minro saliweng aga senna pulau aga, wallupengngi ro pulau biasa ro. Ya. Rata-rata ko. Antara ketua panitia bendahara dena sewa ada, Pak. Makkeda ketua panitiae, aja mubati-batingi bendaharae, nalliangngi motoro, duina masigie. Mattei bendaharae, makkeda aja mubati-batingi Pak Ketua. Magai, macca bawami mannenna na de nissengngi keuanganna masigie. Itai, Pak, pada-padani mangurusu masigi, alena mopa sicella-cella. Makanya biasa saya sampaikan, Pak, makkeda kajje iya tu setangnge, dena gaga tu kobar e, dena gaga konro nassau manu e, dena gaga tu onrong abbotorengnge, dena gaga ko tu onrong minuman keras e, magai, makkeda setangnge, aga piala monro koe, anggota manenni. Tegi pale jokka setangnge, lari maneng lo masigi e. Iyanatu namega tau lise masigi de nasewa ada. Naseng maneng macca alena nappangewangi Puang Allah Ta'ala. Seddi makkeda Puang Allah Ta'ala kikko langi'e, seddi makkeda Tuhan di mana-mana. Gangkana mappangewappa. Gara-gara sulara'nami bawang seddi matanre, seddi mariawa, gara-gara bismillahna seddi maloppo, seddi mabiccu, gara-gara takabbere'na seddi matanre Allahu Akbar, seddi mariawa Allahu Akbar, gara-gara begini saja, Pak, kadang-kadang alena mato sibacci-bacci, alena sicella-cella, alena sipau monri. Betul tidak? Putus silaturahmi, Pak. Kalau silaturahmi putus, maka yakinlah kita akan tersiksa di alam kubur, Pak. Tapi kalau bagus, insya Allah mendapatkan kartu VIP dalam kubur. Insya Allah, Bapak Ibu, amalkan saja ini empat, maka kita akan menjadi penghuni akhirat yang terkhusus dan akan diberikan fasilitas ma'as siddiqina wasyuhada'i wassalihin. Kita akan bersama para siddiq, orang-orang yang mati syahid, dan orang-orang soleh yang masuk ke dalam surga adalah orang-orang yang mendapatkan empat amalan ini, dialah yang akan diberikan kartu VIP. Dena iparessa ko kuburu'e, dilayani, dituntun oleh Rasulullah sampai masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu, Bapak Ibu, banyakin salawat. Dua, Bapak Ibu, banyakin sedekah. Tiga, Bapak Ibu, setiap malam baca surah Al-Mulk, jangan pernah berhenti sampai meninggal dunia. Empat, Bapak Ibu, jangan pernah lupa memperbaiki silaturahmi, hubungkan silaturahmi dengan sesama. Insya Allah, kitalah yang akan menjadi hamba-hamba Allah pilihan, sa'idatud dunya wal akhirah, bahagia dunia, bahagia akhirat. Saya kira inilah yang saya ambil sebagai pengisi waktu. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mudah-mudahan Allah memberikan tuntun kita semua. arahkan kita semua untuk senantiasa berada di jalan yang Allah ridhoi, insyaallah. Wabillahi taufiq wassa'adah. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilis salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.